Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita kat naggapu kanipagayam tayo ani Marson. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nangagko iti istorya diti programa yo akapada tinagbalin akapadasak. Iso anay kanak iti tured. Tapno isalaysay kumet tinagbalin akabibiyag ko edi panawen ti martial law ken edi adda kami edi kabambantayan. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Bueno gagayem intay denggen ti pakasaritaan ni Marson ditoy programa tayo. Dear Mr. Lonely. O niya Marson, sumurot kan kada kami? Makita mo't nagiti mapaspasamak dito lugar tayo. Wan, manong pulon. Talaga sumurot akon kada kayo. Diyak kayat ti kastoy amay imatangak. Wan, saan lang nga dito lugar tayo anaturay dagiti abusado a militar. Gapoy ti panakay patungpal ti martial law. Wan manong, diyak kayat ti mapaspasamak ita. Adun ka dagiti leader tayo dito'y tribo tinatay. Pabasulan da ida ang nagtraidor iti gobyerno. Nga uray saan damat anapanagnakan, nupod no wano saan. Pudno na ita, Marson. Nalaing kamat gayam nga agpaliiw. Ubing kapay, ngam nasaririt ka. Sige, alaan nyo nagitarmas nga dati sangwanan nyo. Wan, manong pulon. Nagsayaatan. Mapadasan mi ti agigam iti armas. Suruan na kayo no kasano nga aramatan na kita. Tapno nakasagana kayo. Inton adda tayo iti aktwal alaban. Ag-training kayo. Tapno ammo yung aramatan na kitang armas. Manong. Kaano nga tangag sardeng daytoy a martial law dito'y pagilian tayo. Diyak amo, nanang. Gaputa jak kayat sumurot-surot ka kadagiti kakadwam ita. Gaputa nagubing kapay. Jak kayat may sagma ka anak ko. Nang runa kat pasaray agyan kayo iti kabambantayan. Nanang, kayat milaang matasalwadan dagiti kailyan tayo. Kontra kadagiti abusado a militar. Kanmaysa, suportado mat kada kami dagiti kailyan tayo. Anak ko. Numaminsan, agitad da pa iti kanan mi. Kan paturugan da kami iti babalay da. Nukas di amarabyan kami. Sana balay, taagsardang ti grupo mi. Numalpas mat ti martial law. Jak amo, noan niya ti aramidag. Tapno may bawing ko ti kasta desisyon mo anak ko. Gamsapay la ko ma, tama kapag panunot ka na imbag. Kat pumanaw ka iti day ta sinurutam a grupo. Iso nga ulit-ulit ak nga ibaga. Dubliam ti panagan-anad mo. Marson, awan mat siguro ti makagapo. Tapno sumurot tapay lang kadagiti kakadwata. Itatanalpas mat ti issue dito lugar tayo. Kastamat ti kunak. Hangam, asino ka di dagita atat tao? Diyak nga rodam mo. Italaang mat nga imayda dito eh. Ala, dumngag tayo no anyat ibagada. Ituloy tayo, tilablaban tayo. Ituloy yo tilaban nyo nga da dito'y nasulinak alugar. Tanusan, ibadak da kayo laang. Ibadak ti gobyerno, ti karbangan nyo. Ha? Amuyo ka di agun-gun dawayan da kayo. Kaputad da kayo lang dito'y nasulinak alugar. Ala, dumngag talata ka dagiti ibagada. Anya ti makunam iti imbagbagada di atao. Kasla umanamo nga kadagiti imbagana. Kan maysa, kasla jak matan ammo, no kasano arugyak ti biyag ko ita. Iswas, sumuro taklangan kadakwada. Anya? Sabagay, biyag mo mat dayta. Addakan ka no anya ti surutem adana ako nada. Angam, adamat dagiti dadakkel mo. Abay no agawid ka laengan. Padasak ti sumurot kadagiti at tao. Tapan kak, no hustumot lang ti ibagbagada.
Addakan ka dayta, Marson. No siyak, jakon sumurot kada kayo. Gusto timbaga tinag-lecture kada tayo tay. San ka di, Marson? Wan, Arian. Isu ang masapol ang maring tayo iti kinapudno. Agpay sumat. Binaybayan da tayo ti gobyerno. Gaputa katutubo tayo. Awanan bibiyang da kada tayo. Ken addadagiti saan anasayaat nga inaramid da kada tayo. Wan, Marson. Kas kumaiti pa ng patay da kadagiti leader iti tribo tayo. Pinagatapan da ida. Awan mo't nga rod tinatib ka ra pamanaknak da. Kadagiti pamabasol da. Un nga rod. Isu ang mamati ak kadagiti imbagbagada. Dumtang tuti gundaway. Ngagpapada tayo amin. Awan pobre kan awan baknang. Isu ang makitinulong ta kadakwada. Wan, Marson. Masapol nga dakakadwa tayo asumrok iti gobyerno. Tapno magunod tayo, dagiti tartarigagayan tayo. Anya nga roti aramidan tayo. Masapol nga da umuneg nga opisyal iti gobyerno. At danto yam amok a politiko kada kayo. Nga iso ti suportaran tayo. At dagiti pang national ken lokal a kakadwa tayo at tumapog iti politika. Kat isodan to ti makatulong kada tayo. Kasta ka di? Sige, bayan tayo to. Tatlo ang kakadwa tayo iti unag. On! Iso nga'y binsa-binsak kada kayo. Tiaramidan tayo. Tapno mangabak dagiti tumapog iti politika a kakadwa tayo. Kunaklakit din. No ti panagbutos tayo lang ti iparamid yu kada kami. Ngam saan mo't gayam? Tain tayo pa'y ag house to house amang ikampanya kadagiti kakadwa tayo a politiko. Talaga kasta, Marson. Apay, agreklamo ka? Di mon kaya ti sumurot iti maibilin kan ka? Saan mat? Nana nati? Nukas tangarod, agtungpal kalatan iti bilin. Kan saan laday ta? At dapay nadagdagsan nga aramidan tayo. Intay bot-bot ngan ti may sa politiko akalaban ti kadwa tayo. Tapno aglusulos. Kat siguradon ti panangabak ti kadwa tayo. Anya? Babaan kadagitoy nga aramiden tayo. Agbaligi tayton kadagiti ganwat tayo. Agrambak tayo. Tadadagiti kakadwa tayo anangabak iti kalkalpas nga eleksyon. Nagsayatan. Ayos nga rod. Ada intadda nga aramatan tayo. Ado ti arak nga intadda. Iso nga agrambak tayo kakadwa. Ayos! Daway tayo mati agrandak iti arak. Naglabas man ang dagiti bulan. Ngamawan mo't latat ti nagbaliwan ti amin. Wan nga rod Kasta mo tinadlaw ko. Datayong adda dito'y kabakiran. Marik na tayo tirigat dito'y. Wan nga rod, Marson. Datayo ti agsakripisyo dito'y. Agrigrigat tayo kadagiti trabaho dito'y kabambantayan. Ngam kurang mati suporta nga ititid kada tayo dagiti ibagbagada. Akaalyado tayo iji patad. Pwede da ita, Marson. Kunak man no isuda ti ad-adda makatulong kada tayo. Tanakastrek dalakot nga rod iti gobyerno. Kat ti pagsakitan pa'y tinakam ko. Idinapan tayo iji patad. Nasaksyan tayo. No kasano kinasaliwanwan ti panagbiag. Dagiti kakadwa tayo nga adda ijay. Dagiti ibagbagada akakampi tayo. Wan nga rod Iso na uma ko ni ti kastoya kasasaad tayo, Marson. Asino ngay ti saan mauma? Adda tayo nga adda dito'y kabambantayan ti agtrab-trabaho. Da tayo ti agrigrigat. Da tayo ti adda maipasungal-ngal iti peligro. Wan, Marson, kat no utuban ana imbag, awan mo tinagbaliwan ti ili tayo.
Awan lata mo ti progreso a makita. Akas inkarida sumaya at ti kasasaad tayo. Isu apang panunutok nga agsublin ijay patad. Adakan ka day Marson. Katsapay ko ma, tapalubusan da ka. Sapay ko ma. Uray si ka. Ipamuspusam tumot ti ipapanaw mo ditoy. Tauray lakin ka. Di mo laam mo, noan niya ti kapanunutan dagiti kakadwa ditoy. Amangan pa'y, no maisagmak ka. Wen Marson, ikarigatak ti makapanaw ditoy. Gaputat talaga na umakmatan. Pangaasim, nananati. Palubusan na kun asumalog iji patad. Narigat sa apat ganday takid kidawam. Amumat dagiti pagalagadan ditoy. Amok, ngam kasapulan nak unay ti inak. Nang runa ita, tagmaymaysan. Didak pinalubusan idi asarong karak ti amak. Idi masakit aging gay dinatay. Ita, takasapulan naklaunay ti inak. Pangaasiyo, tapalubusan dak. Oh. Sige, patgan mi day takid daw mo. Ngam ammomon ti mapasamak, no mapasubo kami gapukan ka. Wan, nananati. Amok day ta. Ay na, anak ko. Agyaman naklauna ay talagsubli kamatlaangan. Nanang, nakamiris akon. Isu ang nagsubli akon kada kayo. Sayang, taawanan ti amam. Day tapay nga ron ti may sa pagladlading itak, nanang. No dimngagak kumakada kayo idi. Natulungan kayo kumakan ni tatang. Kan nakita kumapay, sakbay nga impulang natibiyag na. Hanya ngay nga ron anak ko. Kat nakulaapan idi ti panunot mo. Pudno day ta, nanang. Ngam ikarigatak nga ilimtag tibiyag ko. Wan anak ko. Saan pa yan ala daw ti amin? Mga baruhanan ka. Saan gayam a solusyon ti panagimat iti armas? Tapno agbaliw ti kasasaad ti ili. Wano pagilian tayo. Pudno day ta, anak ko. Nasaya at met, tainsurot na kaninanang mo diti simbahan. Una na. Kat imbaglakit din, tada kayo amang sponsor kanyak. Wen, Marson, si dadaan kami at tumulong kan ka. Kat di kay agdanag, nana. Saan kayo apaayan? Ikarik ang makaturpo sakto. Wen, saan alapad ti tawin mo? Tapnuton uyam ti arapaak mo. Anya ti kunam, anak ko. Timay saan nakadkadwak ije bantay, nanang. Simu ko iti gobyerno. Kasta ka day. Nanang. Kat imbutaktak na amin dagiti inulbud, nga aramid dagiti simurutan mi agrupo idi. Adda pa yung Facebook page na. Ano sa dino? Kat ijay nga imbutaktak na, ti aramid dagiti kakadwami idi. Ay kat nasaya at mata. Tanaka amires. Nanang. Kat sapay lakuma. Taagtultuloy matan ang mga barwanan. Nagadalak nga rod, Mr. Lonely. Ket ijay abinusbus ko ti panawin ko. Isu nga ita, may sa akon a pastor. Naamiris ko asa nakasapulan ti gera, tapno magunod tayo ti linak ken kapya. Agbalintay lang nga pagwadan nga umili, ken makitinulong tayo iti gobyerno, ken itipada tayo at tao, tapno mapasaya at ti kasasaan ti ili tayo. Ti pagayam mo, Marson, iti ili ti apayaw. At damat lakada tayo at tao, ano umili, tapno mapaduras, mapagtalinain tayo ti linak ken kapya. Kastamot ten ti kinalinis iti lugar, wano pagilyan tayo. Bueno, pagayam mi a Marson, agyaman kami launay, itin ka panangibinglay, iti pakasaritaam. Kastan, ket agyamanak. Inkay nangagan papagayam, ti pakasaritaan ni Marson, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat paret script ni Teresa Kalay. Iti direksyon, Virgie Paclay. Sound effects,
Jofer Anas Basit. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday tuwing estasyon. Agyaman kami itinkay panang tarabay.